A hmasa bik ah hi vekin caan ṭha in petu kan Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. CRM caan a cem i keimah caan a thleng cu ka lung a awi tuk e. Caan reipi a kai pang ding i, ka thuhla tampi kha a si lo vekin a sim pang ding ti kha ka phang zat e. Ziangahtile anih hi in bum hi a tam tuk thlang i, tuisun i Pathian thusim ding i in sawm tla hi in bum si pei maw ka ti rero i. Nain amah nih voi thum lai in rak phone tikah CRM hi tu ṭum cu in bum a bang lo si hi ka ti. Cuti sile ka bum ve pei maw ka ti. Ziang ka sim duh ti sile cu CRM thawn hin unau vekin reipi rak kom awk dah kan si. Cun Siaci Thawng Neih Bil hi ka upat zatmi, ka ṭihzah zatmi kan pa pakhat a si tikah hmuh ka duh reromi khal a si. Tuisun ah ka hmu ngah tikah lungawinak tampi khal ka nei ti kha van sim ka duh a si. Cun khawmnak ah hin mimawi hi pathum pali te vek an um ṭheu i, himi kohhran khawp i mimawi tam hin um pei maw ka ti. Nan zaten ka rin ai nan mawi ṭheh hna i, nan lungawi ding ti khal zumnak ka ngei. Falam ṭong in rel ka tum phawt e. Curuangah mualpho cia in ka ding ti kha in rak theisak uhla, ka Falam ṭong nan thei lo sile, Falam ṭong hi nan rak thiam taktak lo tinak si ding i, ziangahtile Falam ṭong i ra thei tla kha nannih nih cun nan rak fill up ṭheh kha a ṭul tiin ka ruat i, himi kohhran hi kei ka hrangah cun kohhran thar a si lo i, ka voikhat thlengnak hman siselaw, a sung i ummi kohhran upa, member ka theimi tampi nan um. Ziangtluk in ka thei ti sile, tunai i Sunday School an hla sak lai ah khan hitawk hin thau nawn te pakhat kha Pathian a thangṭhat rero kha ka hmu i, hihi cu Sia Ukte bang e ka ti. Rei lo te ah CRM nih Ukte i fapa si kha in ti. Cuti khop cun ka lo thei hnai ti kha malte van sim ka duh a si. Cucun tunai i kan siarmi Kolosia bung 3 kha tu 2021 le 2022 i ka Bible duh bikmi, ka kaih bikmi si. Ziang nan ṭuanmi hmuahhmuah kha Pathian hrangah timi thinlung nan keng lo le minung hrangah ti sile cun ti, minung nih fak lo caan, thangṭhat lo caan si le beidong a ol te i, curuangah hi Pathian hrangah si ka ṭuan timi kha thinlung ah zaza pu in ka kai reromi a si ruangah, tampi nan kohhran thawn hin thlarau lam khalah rak pawlkom awknak kan rak nei cia si ti hi CRM telh lo cun malte tampi khi van fiannak ka nei ti kha malte van sim ka duh. Cucun tunai i kan secretary pa nih thu a van rel ah khan, aw, ka u hi an rak thei tuk si hi ti kha fian awknak ka ngei. Ziangahtile anih cu a fate nain, a thu hi amah ai i tum a rak thlak ding a ti. Wesleyan kohhran nih an conference pi ah speaker dingah in sawm i, vanzam ground ah khan tam nawn thawn te khan kan tong awk hna i, tumpi rak suak dingah in ngei i, kan speaker tur cu hei zong hi maw ni a, an ti. Poi lo, zan ah kan thei awk leh hnai ding cu ka ti. A zan i si kha cun tumpi a in ruat sal i, lungawinak tampi ka ngei. I ziang ti sile ruahnak khi tumpi a feh si le cun tumpi kan bang i, kha ruangah khan tumpipi thu ka sim tik khal le ka body, ka taksa zoh loin, thinlung a khat ve si hi ti kha in ngaihsak dingin malte lo sawm duhnak ka ngei. Cucun CRM hi nan kohhran i miphun hrang i lesawng in pekmi pakhat vek ah kan ruat i, miphun a duhdawt zia le a pek awk zia le mi a chanh dan le mi cawisan a duh zia pawl kan hmu tikah nan kohhran par khalah lungawinak sim hi kan hna si tiah ka ruat i, anih thawn tong awk hmuah hmuah hi cu kan ngai, kan hlam ṭheu. Ziangahtile voikhat tal hi cu a bum kan tong ṭheh zo tikah khan kan hngilh thei lo. Sim duhmi cu anih hi taksa lam khal i kom nuam zat, cucun mi thinlung ṭha le hnam le miphun duhdawt zat a si tikah, amah um lai ngaih nuam lo zat khal a ti ko ding nain kohhran i si lesawng ṭha tak nanmah i kohhran zar kan zo, miphun nih kan zomi si ruangah a cungah lungawi thu malte van sim ka duh a si. Cucun tuisun ah kan nu hi hlasak ding a si nain Pathian thu malte tawite kan zoh ṭheh hnuah hlasak dingin ka request i, cucun Falam hla rori in saksak dingin ka van request i, anih le kei hi malte van sim le cun Falam i suak veve kan si. Kan nu khal hi Falam suak si, kei khal Falam suak ka si. Curuangah Falam nih cun midang ah in zoh lo dingin le Falam suak a si tiah in thei ringring dingin, bawm ding ṭul tik le in bawm dingin le thawhlawm dil ding um tik le in hngilh dingin ka lo sawm duh hna a si. Nan kohhran ah Pathian in mi hman tampi gandah tinah kan thei i kan sim nawn lo ding i, Pathian nih himi kohhran hi a tum a fate ti si loin amah i vision le amah i duhnak ah nasa zat tum zat in a lo hmang hna i timi kha ka thei ruangah lungawinak malte van sim ka duh a si. Sile Thuthang ṭha kan lut ding i Pathian thu hi saupi ka sim lo ding i tawite ka sim ding ruangah kan thinlung cio ah hmunhma pek cio dingin lo sawm ka duh hna i a si. Ka Pathian thu sim dingmi hi thusutnak in ka ṭan duh. Ziangahtile kan theifiannak dingah khan thusutnak in ka van ṭan duh i, ziang thusutnak si ti sila cu Pathian nih hin minung zumtu lak i si hin ziang hi si a duh bik ding timi kha thusutnak a si. In let a ṭul lo. Ziangahtile ka nauhak deuh lai, ka tlangval lai ah hin mi duh lo zat in ka rak ṭhang i, ka pate zat nan thinlung tum em em in ka ṭhang tikah Pathian thusim pa nih voikhat cu crusade ah thu a sim i, thu in sut rero i, Fala pawl lakah le kan um fawn, kan ning le zak tuk fawn, kan thei fawn lo i, Mother Teresa khua khoi tawk si in ti kan thei lo, nan ning zak lo maw? I ti in kawk rero i, voikhat cu ka tuar lo, ni hnihnak ah Mother Teresa khua khoi tawk si in van ti, thinheng tuk thlang i ka tho i, na thusim ngaih ah kan ra, na thei lo sele va zoh sal aw, na thei cia lawng in rak sim aw ka ti. A ning a zak tuk i amah kha, khami si khan tu i Pathian thusim ka van ṭan i si khan ka sir awk tuk i, khami ka ruat fatinte khan ka ning a zak ṭheu i, curuangah thusutnak nanmah i leh ṭul lo lawng kha ka lo sut hna i, zohman nih in leh ṭul lo ti kha van sim ka duh. Pathian nih hin minung lak i si in duh bikmi, a duh bikmi hi ziang si si pei timi te kha tuisun ah thusutnak rak ret ka duh i, cumi a thusutnak a phi atu ah ka sim ding i, cucu tuisun i Pathian thu kan zoh tlang dingmi i a thupi si ding ti kha van sim ka duh. Pathian nih minung lak le zumtu lak i si in a duh bikmi cu a hmasa bik i amah ret hi si. Kan Pathian a hming thangṭhat um hram seh. A hmasa bik ah amah ti kha God first timi kha tuisun ah nan hnenah malte van rel ka duh si. Bible ca kan zoh hnai ding. Thufim bung 3 cang 9 ihsin cang 10. Thufim bung 3 cang 9 ihsin cang 10. Bawipa cu na sum saw le na thilri hmasa bik in thangṭhat aw. Ka van nolh sal ta ding. Na thilri hmasa bik in thangṭhat aw. A dang kha hngilh ṭheh awla poi ka ti lo. Hmasa bik ti kha hngilh lo dingin lo sawm ka duh a si. Na thilri hmasa bik in thangṭhat aw. Cubangtuk in na tuah a si le na rawl inn cu rawl in a khat ding i na sabit ralcabel cu sabit i thar in a liam thluhthlo ding. Suallannak bung 13 cang 12 kan siar sal ding. Na fapa tir hmuahhmuah cu Bawipa hnenah na hlan ding. Na thilva i hrin hmasa bik fatir a pa tla Bawipa i ta a si. Kan siarmi Pathian thu kan zai parah Pathian thluasuahnak in pek hram seh. Na fatir timi hmuahhmuah khan ti a dang kha rak ruat hlah awla ti ka lo sawm i hmasa bik timi te kha hngilh lo dingah lo sawm ka duh a si. Tuisun i caan tawite i kan zoh dingmi Pathian thu cu Pathian nih hin ziang tluk in si hmasa bik ti hi a rak duh timi te lawng kha kan hel ding i kan sawh ding i khami hmasa bik kha kan nun ah a fiang a si le cun thluasuahnak ah Pathian nih in hruai ding timi kha van sim ka duh a si. Tuisun ah ṭhalai tampi ka lo hmu hna i, nu upa khal tampi ka lo hmu hai nain face mask nan ṭat i make up ṭha te nan tuah tikah fala nan bang ṭheh hi tawk in sun. Ziang si khal le mino tampi ka lo hmu hai tikah na life, na nun i si i Pathian kha a hmasa bik in na ret dingah tuisun caan tawite hmasa bik kha van zoh ka duhmi a si. Sile Bible ah ziang si kan hmu ti sile, Isaiah bung 55 cang 8nak ah Pathian nih na ruah dan le kei ruah dan kha a bang awk lo a ti. Na lamzin duh dan le ka lamzin duh dan kha a bang awk lo a ti. Zumtu kan nun ah hin Pathian nih a duh bik ding ti kan ruat ṭheumi hi thlacam nun ti vek, Bible ngai nun ti vek, pek awk nun ti vek tampi kan ruah dan a um ding nain, tusun ih na hnen ih rak sim ka duhmi cu Pathian ih a duh bikmi cu a hmasa bik timi te kha na kai thei dingin le na van theithiam dingin le na life, na nunnak ah khami kha a hmasa ret thei dingin lo sawm ka duhmi a si. Cucun tunai ih kan siarmi Saam 103:7nak ah khan mawi tukin Bible nih tihin a ngan ih, Moses nih cun Pathian duhmi a thei a ti. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Israel nih cun a thil khuaruahharnak lawng kha an hmu ti. Pahnih si cu maw? Israel maw si na duh, Moses si na duh kha kha thlang awk dingmi a si. Israel mipi cu Pathian nih mangbangza ih thil a tuahmi lawng kha an hmu nain Pathian thinlung an hmu lo. Moses cu si lo, Pathian thinlung a hmutu a si, tiah a ti. Curuangah tusun ni ah hin lo sawm sal ka duhmi cu Pathian ih a duh bikmi hi hmu ve awla pek theitu na si dingin lo sawm sal ka duh a si. Ka pa nih hin in duhdawt zat. Ziangah in duhdawt ti si le, a thinlung ka thei. A thil tuah ka thei si loin a thinlung ka thei. Ka fanu tla hi ka thinlung in thei zat ih atu ah fate Pathian duhdawtnak in pathum kan ngei ih, upa bik hi Jeremy Thang a si, a lai hi Jasmine Thang a si, nauhak bik hi Jessica Thang a si. Atu kan nu pum sungah thla 4 kan pai lai ih Thang a si cia ih, ziang Thang si rak suak ding ti cu kan thei hrih lo ih, ka fanu a lai nih hin ka thinlung a thei zat ruangah hin atu tiang ka fale lakah anih hi ka kawk thei lomi le ka vuak thei lomi a si. Vuak dingin fungfek ka van kai ti khal le, ai, hei, in vuak thlang ding hi, in ti. A duhduh simi ka vuak thei dah lo, in ti ni sal rero mai. Ziangahtile a thlum, a al, thilri, ziang khal kan duh awkmi, anih thawn khan kan bang awk ṭheh tikah ka cang thei lo kha si top mai. Pathian cang thei lo ih tuah dingin a duh bikmi kha tusun ah lo pek ka tummi si. Thei dingin lo sawm ka duhmi si. Ka pa hi ziang ruangah si, a thinlung ka hneh tuk ti si le, a duhmi ka thei. Bawlung sit hi pei zat ve ih, kei khal ka pei zat ve ih. Cucun anih hi, kei hi General Secretary ka si, administration hmuahhmuah kaitu ka si tikah, anih kha pa bik a si tikah, a decision a ṭulmi kha a um ṭheu a si. Khami a decision kha ka duh dan vek ih feh thei ding in tuah ka duh tikah chance hawl a ṭul. Ziangahtile a thinlung a nemnak bikte ka va kai thei hi ṭul si. Cutikah ziangah si ka hmang ṭheu ti si le sim hlah uh aw, amah cu a ra ve leh ding ih tawk ah. Bawlung van si ding goal shoot khi duh tuk. Goal van shoot. Ziangah kum 66 van si, tu tiang ih goal van shoot thei kha duh tuk ve cu a mawh lo. Ziangahtile nupi note le nei tikah van tlung tik ih goal thum ka shoot van ti kha a tum ve rero mi kha si. Cutikah ziang si ka tuah ṭheu ti si le bawlung kha ka suai ih penalty kiang hrawngah khin goal thun thei ding si khal le ka thun duh lo ih ka la kir sal ih mi nih in ṭhua seh ti kha ka hngak ṭheu. Cu ih in van ṭhua bak ih ka tluk si le cu free penalty an van ti bak le cun, ei, ka fapa na maw in ti lo rengreng, keimah nih ka sit ding, keimah nih ka sit ding ti. Ka na le na lo kha in ngaihtuah lo nasa, ka sit ding a ti. A au aw ka thei le, ka kuat ah lut si hi ka ti. Penalty cu van ret ih van sit ih. Anih ke tung in a sawh tikah a rang tuk ih goal li nen kai dah thei lo ih lut cipcip mai. Khami penalty van shoot in a van tlung lungawi tuk, an nu hnen ihsi tusun penalty a shoot ṭhat zia van sim, coffee van in ciah kha kei ka len caan cu si. Agenda ṭha ṭha ka fehpi caan kha si. Cucu Pathian tla hi kan biak ih kan kawm ih sinain a duh bikmi kha kan thei lo ṭheu tikah Pathian thluachuah ihsin kan hlat ṭheunak kha si. Curuangah Pathian nih ziang si rak duh bik ti si le cun a hmasa bik ih amah ret kha a rak duh bik rero mi si ti kha van sim ka duh si. 1990 ah University ih professor hmuahhmuah nih paper pakhat an tuah ih, Christian University pawlkom nih ziang si an tuah ti sile, thukham 10 kha tlawngta kha an pek hna ih, himi 10 hin ziang si thupi bik timi in ngansak un te. Tlawngta kha maw arrange, rearrange nan tuah sal ding ti si. Kha le, cucu thusutnak pakhat si sal lala selaw, nang teh thu 10 kha a hmasa bik ah ziang si na ret pei? A thupi bik kha a hmasa ah ret dingin lo tir sela, ziang si na ret pei? Okay. Na nu le na pa ṭihzah aw ti tla kha na ret men thei. Si lo le, thintawi deuh nih cun mi va that hlah ti tla kha a par bik ah nan ret men thei. Ih tlawngta hmuahhmuah nih an van suah tikah, Ten Commandment, thukham 10 ihsi a tanglam nu le pa ṭihzah aw, na innpa iksik hlah aw timi pawl kha thupi ah an ret. Sinain thukham 10 hi na zoh asile Pathian nih a thupi bikmi pawl kha a parah a ret cia ṭheh ti kha na thei a ṭul a si. Thukham 10 ih a hmasa pali khi na zoh asile cun, keimah lo Pathian dang nan biak lo ding kha thukham 10 khalah amah kha a hmasa bik ah a ret awk rero. Pahnihnak ah ziang si sim ti le, ziangvek siasal hmai hmanah nan kun lo ding kha amah thu thotho a si. Pathumnak na zoh asile, Bawipa na Pathian cu kha amah thotho a si. Palinak na zoh sile, Sabbath ni kha philh hlah uh, amah thotho a si. Cumi hnu lawnglawng ah nangmah thu a ra. Curuangah Pathian ih thinlung ih thup awkmi cu ti, a hmasa bik kha amah ih a rak duh tukmi le a hmasa bik na pek dingmi kha a rak hngak tukmi si ti kha van sim ka duh a si. Fatir hmasa hmuahhmuah kha a ti. Fatir hmanah khin ti, a tir kha a duh ih, a hmasa kha a duh ih. Cucun ziang si a ti hrih, Exodus bung 23:19 ah, thil nan cinmi thlai hmuahhmuah ah, tuzing ah hitawk ah thlai khal kan hmu ih, tuzing ih sermon ṭheh le cun ti thlai na pek tik khal le, na thlai hmuahhmuah lak ihsin na duhmi paoh ṭawng ih na lak ding kha si lo. Na thlai hmuahhmuah ihsin a hmasa bik te kha na thinlung nih lak sela, kohhran ah pek thei dingin khami hmasa bik kha Pathian ih rak hal reromi kha a si ti kha van sim ka duh si. Cumi van fehternak dingah pakhat ka van sim sal ding ih, Israel mi nih Jericho khuapi kha va lak ding a si. Cumi an fehnak zin ah mak takmi cu Joshua bung 6 cang 3 ihsin cang 4 kha zoh awla, Pathian nih thu pakhat a sim, a sim dah lomi. Jericho khuapi nan lak tikah a sung ih ummi sui hmuahhmuah le thilri hmuahhmuah cu keimah ih ta si ding a ti. Israel mi nih hin khua tampi an lak nain cumi thu cu a sim dah lo. Jericho an lak ṭheh hnu khalah a sim dah lem lo. Nain Jericho ah cun Pathian a thik thu a si a, ziangahtile Jericho ih nan lakmi cu keimah ih ta a si, a ti. Jericho thuanthu kha kan thei ṭheh ding ih, atu khal naute suak ding a si tikah mipa maw si pei, nunau maw si pei ti kha kan thinlung ah a um zat ih, mi nih mipa siseh an ti le kan nu nih nunau a hring pang le a lung a nuam lo ding ti ka phang ih, mipa ti hlah uh, nunau si khal le mipa si khal le a ngah ṭheh ka ti ṭheu ih, a thupimi cu a cheuh a chuak lo kha a thupi si mai ka ti ṭheu ih, ziangahsile thla 9 sung nau in paisaktu in nau a neih tik le, ei, mipa ti vek ka rak duh tuk pang le a hrangah phurrit tuk ding ti ka phang ruangah khan si. Ka sim duhmi cu ka fanute Jasmine nih cun ziangtin si a ti si le, Jessica nau a hakta bik nih atu a suak dingmi naute cu Jericho thang kan ti ding a ti. Ih ka simmi cu ka fanu a ngah lo, Jericho cu a cim ih kannih cu cim kan duh lo ka ti. Jericho thuanthu kan thei ṭheh ding ih Jericho kha Israel mi nih hel dingin Pathian nih khan a fial hna ih voi ziangzat si Jericho hi an hel. Thusutnak maw? Na in sim let lo ding. Ziangahtile Jericho hel hi kannih nih voi sarih tiah khan kan thinlung ah a um ṭheu ih, sinain Bible kan zoh si le cun Joshua hnenah Jericho kha ni khat voi khat in ni ruk nan hel ding ih, a ni sarihnak ah cun voi sarih nan hel ding ti si tikah paruk, pasarih a pawng, 13 voi 13 an rak helmi kha a si. A ni sarihnak an van hel tikah Jericho khuapi cu a cim taktak i Pathian nih Jericho a cim tikah khan thil khuaruahhar mak tuk a tuah ruangah a sung i thil hmuahhmuah kha a rak dilmi a si lo. Ziangah a dil ti si le, Israel mi nih khuapi an lakmi hmuahhmuah ah a hmasa bik khuapi a rak si ruangah a si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Cu ruangah cun ti Pathian hi zoh awla thil dangah a rak buai lo. A hmasa bik ah na ret maw ret lo le, kawhhran nih amah hi a hmasa bik ah a ret maw ret lo le, singer hlasak thiam nih amah hi a hmasa bik ah an ret maw ret lo le, mi hlawhtling pa nih a thinlung ah amah hi hmasa bik ah a ret maw ret lo kha a rak buainak kha si. Cumi te na kai thei a si le cun na hrangah thluasuahnak lamzin a lo onsak ding tiah Bible nih in simmi kha si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Van zoh hmanh ula aw, God theory ah hin Genesis bung 4 cang 4 ah kan hmu. Cain le Abel kha Pathian hnenah thil an pek veve i Cain ta kha Pathian nih a co lo i a lak duh lo i Abel ta kha a lak ti kan hmu. Ziangah Abel ta kha a lak i ziangah Cain ta kha a lak lo timi kha Pathian thu kan sim tik le ziangtin si kan ti ṭheu ti si le, Abel cu thisen luangmi in Pathian a cawimawi ruangah a si ti kha si. Cumi lo pakhat a um. Kha kha a dik lo ka ti si lo maw? Cumi lo pakhat a um. Ziangtin si Bible nih ti. Cun Abel nih a tuufa a suakmi lak ihsin a hmasa bik Pathian a pek a ti. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Abel nih rak kai ngah daih zo tinak si cu. A tuufa thisen suak hmuahhmuah lak ihsin a hmasa bik kha Pathian hnenah a rak pek ti kha kan hmumi si. Si, cuti si le, Sayapa na simmi hmuahhmuah hi a ṭha tuk i thukam hlun lawnglawng an si, tiah nan thinlung ah a um men thei. Thukam thar ah cuti si le, kan van zoh nik nai pei. Jesuh Khrih kha a thi i a hmasa bik tho salmi a si i ziangtik ni ah si a tho pei. Pathian cu a hmasa bik a duhtu a rak si tikah a Fapa himi leilun i a rak thi khal kha anih nih cun thawh dingmi ni kha calendar ah a rak ret cia ṭheh zo. Thleng dah lo Pathian a si tikah thuthung hlun ihsi i a rak duhmi kha thuthang thar khalah a duhmi in langter. Kan zoh hnai ding. Mark 16:9 na zoh a si le cun, Jesus rose on the first day of the week. Jesuh cu a hmasa bik, zarh hmasa bik, ni hmasa bik ah a tho sal ti si. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. A Fapa khal kha a hmasa bik thotho tho dingin Pathian nih a rak tumtahmi a si. Cucun pahnihnak kan zoh si le, a tho sal hnuah khan zirhtir pawl kha hmun khat ah an khawm hna i khatawk i Jesuh a va feh i a va lang awk, a hmasa bik a lang awk ni kha ziangtik ni si pei. Johan bung 20 cang 19 kan zoh si le cu, the first day of the week, ni hmasa bik ni ah a hnungthluntu te pawl hmaiah a hmasa bik a va lan awk timi kha kan hmu thei a si. Cucun Tirhthlahte bung 20 cang 7nak ah thil kan hmu sal. Ziang si kan hmu ti si le cun, zumtu pawl an khawm awk tirnak kha kan hmu i, the first worship kha himi vulei tlun i um dingah hin ziangtik ni ah si pei. Cucu Tirhthlah bung 20 cang 7 ah ziangtin si a ngan ti si le, zumtu hmuahhmuah cu ni hmasa bik ni ah khan an tong awk ti si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Zoh hmanh aw, Bible hi zoh ṭheh awla na hmu dingmi cu a hmasa bik Pathian nih in dil, a hmasa bik amah ret kha in hngak timi kha na hmu dingmi cu a si. Efesa bung 2 cang 4 na zoh a si le cun Pathian nih ziangtin si a ti si le, Efesa kawhhran na famkim na ṭha nain ziang si ti kha na duhdawtnak in hlo a ti lo. Na duhdawtnak hmasa bik in hlo. Curuangah Pathian nih na hnen le keimah hnen in leiba in dil rero mi le a duh bikmi cu a hmasa bik i amah ret kha a si ti kha tuzing ah Pathian thu na hnenah van sim ka duhmi a si. Van ruat nik awla na nun ah ti, a hmasa bik ah Pathian na ret ve maw ti kha tuisun ah lo sawm ka duh a si. Keimah ih ka nun khalah hin ziang ka tuah fatin ah ka zoh sal ṭheh sal ih pakhat fiangte ka theimi cu a hmasa bik ah Pathian hi ka rak ret ṭheu timi te kha si. Pathian a hmasa bik ih ret timi cu ti, sun ni hmuah in thla na cam ding ih zianghman na tuah nawn lo ding ti khi si cuang lo. Sun ni hmuah in Pathian na thangṭhat ding ih na ṭuan lo in na um ding ti khal kha a si cuang lo. Atu khal ramdang feh dingmi ṭhalai tampi hi lakah nan um thei. Ramsung na ṭuan ding khal tampi nan um thei. Hi sawn hi si. Pathian a hmasa ret ti cu professional singer na si maw si lo, politician na si maw si lo, doctor na si maw si lo kha a thupi lo ih na nun ah pakhatnak ah Pathian na ti thei maw timi te kha Pathian thuruk na hnen ihsi a lo dil reromi cu a si. Kan nu nih hin in ti ṭheu ih, kan pa nikhat ah thla na cam hi voi ziangzat si pei in ti ṭheu. Ka hna a tam ih, meeting a tam ih, fehnak dangdang ka nei tikah ka ti ṭheumi cu voi 30 ka cam caan hman a um ding si ka ti. Ka sim duhmi cu ding phah khalin accident pakhat um tik le Bawipa ziangtin si na ruat? Tuah dingmi pakhat um khal le Bawipa nangmah a hmasa ah ka lo rawn. Bawipa nangmah a hmasa ah ka lo ret. Hlawhtlinnak na hmu tikah khan ti keimah si loin Bawipa nangmah hi in hlawhtlintertu a si. Amen. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Sungzatlaknak na um tik khal le ti Bawipa ti ih a hmasa bik Pathian na au kha. Na innkiangmi si lo, na rualpi ṭha si lo, midang na ngaihtuah hlan ih Pathian a hmasa ih na ngaihtuah thei a si le, cucu si Pathian nih thluasuahnak hrampi cu a si tinak kha si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Zing kan van tho, kan nupa in kan van it. Tunai ah Siarem nih an nu hi a ihpimi si ti si. A dik kha kha. Vawlei tlun ih thudik bik si. Na zing khalah khin ti a hmasa bik in a zing kha si Pathian nih lo dilmi cu. Sawm ah pakhat na pek khal le ti a hmasa bik na hmumi sungin a hmasa bik a dang in na ṭhen hlanah sawm ah pakhat na ṭhen hmasa bik ding kha si Pathian nih lo duhsakmi cu. Ziang khal kha God first. Kan nu ih nun ih pakhat ka lungawi zetmi cu thawhlawm kan pek tik khal le phaisa a thar nawnmi te kan hawl ṭheu. Thil dang a si lo, khami kha ritual timi tuah hrimhrim ding thil a si lo nain thinlung ih Pathian kha a hmasa ih van retnak te kha si van sim ka duhmi cu. Zing kan van tho ih a hmasa bik ah atu cu Pathian a um tuk nawn lo. Kan nu thawn khal kan van it tlang, zing arkhuang a van si. Kan nu nih ka hmai parah a kut a van ret ti hin in van kai. Aw, thla in camsak si ding aw, ka ti. Malte rei le ka liang ah feh. Eu, thlacam cu zing ah liang ah feh pei ka ti. Ani thil dang si lo, telephone kha rak hawl si. Kei khal cu thotho ka van kai ti nawn hin thil dang si lo in telephone thotho kha kan hawl si. Telephone kha a sual a ṭha ka ti si lo in ka sim duhmi cu ti. Zing kan tho ih conscious timi thil kan van thei ten Bawipa ka lungawi. Amen. Ziang kan tuah khal le Bawipa a hmasa nangmah na um. Kan hlawhtling khal le Bawipa nangmah hi hlawhtlingtu na si. Kan sung khal le Bawipa nangmah ka lo au hmasa, cumi hnu lawngah khimi hnenah ka feh ding. Ani khi cu ka zum tuk lo nain ka va feh thotho ding. Nain nangmah hmasa ka lo biak. Khami thinlung kha Pathian nih nei dingin in duhmi a si. Vawlei tlun hi Pathian thluasuah an rel, an zoh tik le atu san khat lawng an zoh. Pathian in tikhan a si lo. Amah thinlung hmasa ih rettu le amah kha pakhatnak rettu hmuahhmuah cu ti an mitsur hang in a liam ding a ti. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Te le fa hmuahhmuah thluasuah kha khami in kai awk ṭhehmi a si. Tusun ni ah hin zoh awla ti, Rangoon ih Pathian nih a cawisang kan timi, anih cu cuvek a si kan timi, hi vek campus le inn lo neimi timi, ziang vek tla khi va zoh ṭheh uh, study va tuah ṭheh hman uh, an pi an pu san ihsin Pathian a hmasa rettu kha an tefa thluasuah a feh ṭheu a si. Bible ah tette pakhat, na pa ih mithmai ruangah, na pu ih mithmai ruangah na ram ṭhen si rih lo ding ti vek pawl khal kan hmu ṭhehmi si. Curuangah nang khal nih Pathian kha pakhatnak na ret a si le na fate hrangah thluasuahnak a si ti kha van sim ka duh a si. Minung pahnih te ka van sim hmanh ding aw. Mark Zuck timi le Jonathan Edward timi hi san khat te ah an rak suak tlang. Study thiammi nih an study hna i an tefa 1400 tiang an zoh. An peih dan hi aw Mirang hi. An tefa 1400 tiang kha an zoh i Max Jukes cu ziang si ti sile secular minung si. Pathian thei lo, ziang thei lo kha si. Duh pahnihnak ah zo si sile Jonathan Edwards si i anih kha Pathian ṭihzah ngaingai le Pathian duhzat sungkua an si. 1400 an van zoh tikah ziang si an hmu ti sile cun ti. Jonathan Edward i fale si in minung 13 hi college president an ṭuan. College professor 100 an um. US senator 35 an um. Vice president pakhat a kim. A mak i mak dan hi an generation ah a fehmi hmuahhmuah 1400 tiang an zoh tikah Pathian thluasuah dong sungkua an rak si. U le nau, tu kanmah one life lawng kan zoh sile cun a Pathian thluasuah a um lo kan ti men thei. Himi Pathian thu te hi lak ve hman awla na tefa thluasuah nangmah phurtu a si aw ti kha lo sawm ka duhmi a si. Khat lam i Max Jukes cu ti, amah i generation 1200 an zoh i, Jonathan Edward kha 1400 an zoh i, 1200 ah ziang si an hmu ti sile, beggar timi, homeless timi 310 lai an um. Cu ruangah Pathian thu kan zoh le generation by generation timi Pathian in kaitu ṭheu a si. Cucu hngilh hlah awla Pathian kha pakhatnak ah rak ret aw ti kha lo sawm ka duhmi a si. Atu hi ti kan vulei tlun hi a siat tuk tikah COVID natnak si, ral tho ding si, atu America le Russia an er awk rero. Nizan ah America nih thu pakhat a puang i ka lungawi dan hi cu ziang si a puang ti sile, come on, Putin, na duhmi lam hril aw, lam hnih kan lo pek, ral tuk maw na duh, sa cho maw na duh, na duh duh hril aw, kannih kan ready ti si. Kan ruat dan ah America hi cu cak nawn lo ding tiah kan ruat nain na duh duh hril aw an ti mai si. Ziangah an cak ding? In God we trust. Pathian kaitu an si hrih ruangah a si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Pathian an kai lo tik le an tlak ve leh ding i, Pathian kha pakhatnak i retmi miphun hnam hmuahhmuah hi hnam lian an si ṭheh. Kannih Laimi tla hi zoh uh, Pathian kan at cil i, Pathian kan atpi i, Pathian pakhatnak ret kan si ruangah Rangoon khalah thluasuah nei kan si i, ramdang kan thleng kal le thluasuah neitu kan si i, kan milu kan mal tuk nain mi ropui tampi suahnak hnampi kan si. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Ziang ruangah Pathian kha a hmasa ah kan nu, kan pa, kan pi, kan pu nih an rak ret. A poimi cu atu nang le kei nih Pathian kha second kan ret a si le kan generation nih a tuar ding i, Pathian kha a hmasa kan ret si le kan fa, kan te, kan fa, kan hnam nih Pathian ropuinak a hmu ding. Kan Pathian a hming thangṭhat um seh. Cu ruangah na nunnak le ka nunnak ah God first, Pathian kha pakhatnak ret thei dingin hna a neimi nih thei uh sila, mit a neimi nih kan hmuh theinak dingah kan zatepi parah Pathian thluasuah um hram seh. Amen.